I dag så kan du sitte og spille et spill som ser nærmest fotorealistisk ut, og ting forandrer seg i samtid, uten at du har noen forsinkelser. Her ser vi fra simulatoren at vi bruker eSmart sin AI til å teste ut gjenkjenning av diverse komponenter på Mazda, den simulerte Mazda. Lermodeller som man oftast har gjort for at få det rent fysiskt, det tar ju 6-10 veckor att skapa. Att skapa en VR-modell tar 6-8 timmar, så bara där har man ju sparat massa tid. Men opp i teknologiutviklingen, opp i både om det er spillutvikling, eller om det er grafikk for nyhetskanaler eller TV-kanaler, er det veldig viktig at det som settes først er den historien man ønsker å fortelle. Det er kjenslene. At du setter på deg det her headsetet, og du får allting så nære deg, så at du går virkelig inn i den fantasiverden som man er i. Men det människor verkligen bryr sig om, det är hur saker och ting får dem att känna sig. För att säga det väldigt banalt då, varför ska jag bry mig? Vad är det där som gör att jag blir emotionellt knyttad till projektet? Och det är det som är det viktigaste i när vi försöker förmedla någonting. Teknologi är extremt viktig i det att vara innovativ och i det att vara disruptiv och det att helt komma vidare. Men det går på er hvordan kan vi bruke denne teknologien riktig. For det er ikke per dags dato noe rett eller galt i bruk av spillmotor. At det er historiefortellingen som kommer først, og så er teknologien et verktøy og nye forretningsmuligheter da.